Gudde Moien alleguer. Ech si frou, dass mer nees kënnen ufänke mat deem klengem Input zum Sonndes-Evangelium. A lo geet jo alles nees nei un. Trotz Coronavirus geet en neit Pastoraljoer un, geet d'Katechees fir d'Kanner un, ginn éischt Kommiounen ofgehalen, gëtt, gi Firmungen ofgehalen an ech freeë mech besonnesch op déi Marianesch Woch am Oktober, wou mer vläit e bëssen dat nohuele kënnen, wat mer an der Oktav verpasst hunn. D'Evangelium vun de Sonndeg weist eis 3 Gruppe vu Leit. Déi eng, déi schaffe ganz laang, déi aner ganz wéineg an déi aner leie sou an der Mëtt. An hannenoten, da kritt jiddwereen de selwechte Loun. D'Leit, déi laang geschafft hu fannen dat ganz ongerecht. An eist éischt Empfinden wier wahrscheinlech fir hinne Recht ze ginn. Dat do ass net gerecht. Mee kucke mer mol méi genee op den Text. Am Fong geholl kritt jiddweree vun deenen 3 Gruppen esou vill, wéi en net verdingt huet. Vill méi. An dat heescht, hei gëtt net gezielt. Hei geet et net ëm eng Distributioun. Hei geet et net ëm Mérite. Hei geet et ëm Léift. Eng Léift, déi net romantesch ass, Eng Léift, déi reell ass a wou jiddweree méi kritt, wéi e verdingt. Sou ass den Herrgott eise Papp. An esou ass d'Handelen, d'Heelshandele vu Jesus Christus, säin Doud a säin Operstoen. Jiddweree vun eis kritt vill méi, wéi e verdingt, an deer Logik net vum Zielen, mä an der Logik vun der Léift. A vläicht misste mir dann och an déi Logik mat eraklammen. Vläit misste mir ophalen, Näider ze sinn, Jalousien ze hunn. Vläit muss mer deenen anere vum Häerz all Guddes gönnen an all Guddes doen, well Mir sinn alleguerte Schwësteren a Bridder. Mir sinn alleguerte Kanner vun deem selwechte Papp. Ech wënschen iech nach e ganz schéinen Dag.